Lapen inut IAS kethekser abangphu along jongsi itum kacherapdun, jakong horang kipidunlo pulo tangte, ilitum asomar atum dim klong longvekji, lapen alangli ason sonsi ilitum ta IAS nangpaman thekpo. Athe itum aphan jongsi boreng avarsai nangpilo pulo tangte, nangli somar ta IAS manpo, nangli somar ta ACS officer manpo. Lasi lason asong japo aphan kepahaidun ke non itum akenangsot aporlo. Lasi alangli jongsi MP kemanlo pulo tangte, MP keman arni pensi la BJP atum halabangso amir apu he pangtiplor, pangtiplor nang KC pen. Laho. Lapen le pangtip nang ho. Athe hala KCSO atum a-voter list kangthan ke lapen chingthan nangji ho. Dei. Kali butha KC na chingki ke ho. Dei. Lasi non phong election abangke, vote kejok arni abangke nanglitum kedun arni abangke hala hor kejunpo atum sitame hor abangke nangtum junri non. Nanglitum, ilitum ajat asai le klem ta an chocheng ko keklem asai do do. Lason thakthak si adap prang dam pen, ning keme pen, ning thiret pen nangtum vote pidamnon. Labangso vote henlo Inglong aso lapen Bihari non-tribal, Bengali non-tribal angbong chedanji angbong non itum APHLC pen Inglong aso. Hala BJP along abangke komatlo, Bihari non-tribal ta do, Bihari Bengali ta do. Lasi itum halabangso party aphan jongsi labangso ri munjong berok pu tangte, nangli ta Bihari non-tribal, Bihari Bengali atum aphan nangli ta kerai dun abang pusi chemandet. Nangli longle nangthipo, nangli sakuri nangthipo, nangli contract nangthipo, nangli somar, somar aphan school kedun avarsai nangpilo. Itum pini arni itum dukpiklang ke. Itum dukpiklang. Pini Congress, BJP atum Karbi atum dukpiklang pu ningje hai he. Karbi atum dukpiklang ahem, non ta hem chiki muna jakong avelang pu ningje hai he. Keningje hai komatlo, J.I. Kathar sir. Lasi alangli ningje ave. Khei kerai asai J.I. Kathar si klem hai. Labangso alam abang ning kiti hai. Tuliram Ronghang atum ke la J.I. Kathar sir aphan lapu table ketengdun pen akaprek thang thekthe. Komane aphan gunda toipak lapen akaprek thang thekthe. Komane aphan kidnap dam lapen akaprek thang thekthelo. Kethek ke komatlo itum asar J.I. Kathar kethek ke pilo, KCSO aphan amen ingthan nangji pu. Lasi kepangthan nangji pulo tangte, nangli mun, ri munjong abang, hala KC arjan nang bervek nang. Alam abangke. Lasi labangso KC arjan along itum keberlo tangte, Karbi akhei ta kejoklo, Inglong akhei ta kejoklo, itum adet alongri tame kejoklo pule itum ning chibi hurna sorni pen. Halaso arni le itum ning arong chipi nang, anuttin alongsi labangso ajakong kedoreplo. Lasi pini neli kethan apadingdelo, lasi neli BJP atum kehang hai slogan hanglang lapen le itum meeting pajut nang dei. Alangtum ke kehang pilo Bharat Mata ki Jai. Itum ke Bharat Mata kali. Itum ke Hemprek longle ting itum sangse pusi itum keningje nangji. Dei. Hemprek longle ting itum, Hemprek longle ting itum sangse pu.